Ok, ajmo ovak, novi unboxing. Danas nije ništa malo, ni jeftino. Tako da ovo kupite po svojoj volji, ako hoćete, ako nećete, nemojte. Uglavnom, HP-ov laptop. Ajmo ovak, prvo ćemo specifikacije. Specifikacije su s ove strane kutije. Peta generacija Intel Core i3 5005U, to za vas koji bavite kompjuterima, to će vam nešto značiti. 2 GHz, 500 GB hard, 4 GB DDR3 SD rama, znači 4 GB rama ima. Nema optički drive, znači ne možeš CD staviti u njega, ali to ko danas koristi CD. Sad ovaj free DOS, tako da na njega se instalira Windows 10 putem USB-a. Da vidimo dalje, 15,6 inča HD LED display, ima AMD Radeon Graphics, VLAN, Bluetooth, DTS, dobro, to sve normalno kao ovi laptopi. Uglavnom crni, da, ajmo ga unboxiti. Ajmo vidjeti. Ok, ajmo ovak, nožić. Da vidimo otvoriti kutiju. Prvo ću rastaviti sellotape s jedne, sa druge strane, ako uspijem. Evo ga. Ok, otvaramo kutiju. sad, unutra imamo svega i svačega. Prvo, ajmo ovako povaditi. Ovo je baterija. Idemo vidjeti koliko je miliamper sati, ako piše na njoj. Piše ili ne piše. 14,6 V, 41 Wh, znači 4100 mAh. Ako sam dobro izračunao, ne znam, ako nisam, ispravite me dolje u komentarima. Tu imamo power brick, znači punjač. Baterija ne znam je se vidjela, evo je full, znači mala je baterija, tanka. Kaj imamo dalje? Imamo kabel, naravno, za power brick. I to, ja mislim, to u toj kutiji, ja se moram ustati. Tu su setup instructions, dobro, upute. I sad idemo na glavnu mašinu. Sada ćemo izvući ovu kutijicu, tamo više ne treba. Skoro je lagan. Maknut ćemo ove crne. Unutra je još nešto, sad ćemo pogledati da vidimo. Unutra je, to je garancija, ja mislim. Da, garancija, papiri uglavnom. Ok, kutiju spuštamo. I ovu. Idemo, tu je. Sad ću se ja fokusirati na njega. Samo malo. Cup, ja se ispričavam zbog ovog škljocanja. Evo, sad je valjda u fokusu. Da vidimo. HP, lijepi crni laptop. Kao što sam, tu ide iza baterija, kao što sam rekao, 15,6 inča. Free DOS je. To ćemo spustiti. Evo ga. Lijepi laptop. Nema na sebi Windowsa i ništa, tako da trebam instalirati Windowse, ali to nećemo vidjeti, to ću staviti za neki drugi video gdje ćemo vas učiti kako instalirati Windowse na laptop, komp, koje Windowse instalirati i tako. Kao što sam rekao, ima Core i3 procesor, AMD Radeon Graphics, onda lijepi HP laptopić. A sad idemo završiti video. I da, kao što smo vidjeli, kratki video, kratki unboxing laptopa. Lijep laptopić, link će biti dolje u descriptionu, htio bih zahvaliti HG Spotu. Nije sponzorirano, nije, znači ja sam ga svojim novcima kupio. Uglavnom nije sponzorirano, nismo ga dobili za ovo, nego čisto nam treba za uređivanje videa i za malo pokrenuti ovaj kanal. Kak spada malo brže. Tako da ništa, hvala na gledanju, like, share, subscribe, to znate, to sad kažem u svakom videu, ali svejedno ako hoćete, možete, ako nećete, ne morate, nikom neće ništa napraviti. Tako da, to je to. Hvala, vidimo u sljedećem videu.